Isor laga kotha aina ase. Etu olop kobole mon ase. Isor laga baikyo to ami khan laga jibon karone aina ekta ase, mirror ekta ase. Ami asha kore aji sob jon aina tu sai kene aise hobola, ene andas para tu aha nai. Bhai khan sob jon bhal para tayar hoise. Aro aina saise, aina sai kene kuntu phale thik nai, kuntu phale thik ase, etu sob milai kene thik ready hoi kene moi khan aji church te aha bi thakibo. Ami khan aina sabo lage, kile bole ami keneka ase nijor ke janibo karone. Prithibi laga aina para moi khan bahar te keneka ase etu dekhabole pare koile, Isor laga kotha atmik jibon laga aina ase, juntu para apni aru moi laga spiritual condition ke dekhai diye. Etu karone Isor laga kotha aina ase dei. James chapter 1 verses 23 para moi apni khan majo te rakhibole mon ase. James chapter 1 verses 23 para loi kene 26. Bible koise, "Anyone who listens to the word but does not do what it says is like someone who look at his face in a mirror and after looking at himself goes away and immediately forget what he looked like." Jun manu Ishwar laga kotha ke hune, aru Ishwar laga kotha huni kene Ishwar kotha hisab te nijor jibon tu naloi, itu manu eneka ase, juntu manu para nijor chehra aina te tu sai, hoile bi tai nijor keneka thakisile pahori jai, pahori jai, tai keneka thakisile. Hoile bi ekta manu juntu Ishwar laga kotha hune, aru Ishwar laga kotha hisab te kam bi kore, itu manu tu eneka ekta manu ase, juntu hole tai ki kam kore, itu sob kam te blessed hoy. Praise the Lord. Hallelujah. To ami khan Ishwar laga kotha huni kene itu hisab te kam kuri jaise koile tu, moi khan blessing pabo. Ami khan ki kam kore, itu kam te asis pabo. Aina laga ekta uddesha tu ki ase koise koile tu hole, a mirror is a tool for self reflection. Aina laga kam tu ki ase koile, moi nijor ke dekhai dibo karone ase. Jetia moi nijor aina ke sabo, tetia moi correction kuribole pare, aware hobo pare, hoshiar hobo pare, aru ami nijor ke thik kura banabole pare. Hoile bi moi agar aina ke sai kene correction nokore, nohole bi nijor ke thik nokore koile, itu manu tu nijor ke deceive kore, nijor ke dhoka diye. Kile koile, aina ketia bi misa nakobo. Aina para ketia bi misa kotha nadekhabo. Aina para apni ki ase, itu he dekhabo. Apni kuntu biswas kore, kuntu lage, kuntu bisrai ase, itu nohoi. Aina para apni ki ase, apni exactly apni real ki ase, itu kotha he apni ke dekhai. Itu karone Ishwar laga baikyo apni aru moi laga atma laga jibon karone ekta aina hobole dise. Agar Ishwar laga baikyo ami khan ke atmik jibon laga aina hobole dia ase koile, ami khan itu aina ke sai kene nijor correction hobo lage, aware hobo lage, tayari hoi jabo lage. Kile mane Ishwar laga aina para ami khan laga jibon te transformation anibole bisare. Number 2, kile Ishwar laga kotha tu hoile aina ase? Kile koile, Ishwar laga kotha para apni ki ase, atma laga jibon te dekhai diye. Prithibi laga aina juntu moi khan laga ghor te rakhi ase, itu para ami khan bahar laga appearance dekhai dibole pare. Hoile Ishwar laga kotha para apni laga inner heart ke dekhai diye. Apni laga atmik jibon ke dekhai diye. Hebrew chapter 4 laga 12 te koise, "The word of God is alive." Ishwar laga kotha jinda ase. Ishwar laga kotha para judge kore. Ishwar laga kotha para ami khan laga attitude ke dekhai diye, ami khan laga heart ke dekhai diye. Ami khan ke chance diye to correction kuribole. Ami khan ke chance ekta diye to ami nijor ke thik kuribole. Etia apni he ase, apni correction kuribo na kuribo. Juntu manu kuribo, itu manu blessing pabo. Juntu manu nokuribo, tai nijor ke deceive kuribo, nijor ke khotom kuribo, nijor ke borbad kuribo. Ishwar laga kotha para aji itu morning te bi apni ki ase dekhai dibole ase. Every Sunday, every Ishwar laga kotha apni juntu pai, itu para apni ke dekhai diye apni ki ase. Dekhai dibo de, ami nijor he tayari hobo lage. Aina para ami ke tayari nokori dibo, hoile bi aina ami khan ke kineka banabo lage, itu tu dekhai dibo. Itu karone, a mirror shows you your true reflection. Aina para apni hosa wala ki ase, itu dekhai dibole ase. Apni laga jibon te ki ase, exactly itu kotha dekhai dibole ase. Aji apni ke apni laga pap dekhai di ase koile, apni ke apni laga galti ke dekhai di ase koile, aji apni laga mistake ke dekhai di ase koile, aji apni napuncha ekta ke dekhai di ase koile, apni correction kuri ase na nai? Apni aru moi correction kuri ase na nai? Adjust kuri ase na nai? Tayari hoi ase na nai? Aji laga church laga believers, biswasi khan, Ishwar laga kotha aina ase koi kene jana tu jane. Ishwar laga kotha para apni aru moi ki ase itu bi dekhai dia, ami khan itu bi jane. Hoile bi correction tu nokore. Ki kore koise koile tu besi bhag tu, besi time tu ami ki kore koile, ami khan Ishwar laga kotha ke misa banai diye. Many times people blame the word of God. Ishwar laga kotha kuntu manu para preach kuri ase, tai ke misa misi banai diye. Buji ase na? Ishwar laga kotha apni ke ki rakhi di ase, itu Ishwar para aha ase. Ekta servant para, ekta Ishwar kotha kowa manu para, apni laga usor te exact Ishwar apni ke ki kobole bisarai ase, itu kotha aha ase. Itu apni laga neighbors ke nasabi, apni laga usor wala ke nasabi, nijor ke sabi. Jetia apni ke Ishwar laga kotha para dekhai diye, ami khan besi jana Christian khan ki kore koile, blame kore. Itu preacher thik nai. Itu pastor thik preach kora nai. Itu kotha thik nai. Itu pastor ke kowa laga nohoi. Itu preacher ke kowa laga nohoi. Apni para apni laga galti ke correction kuribole mon noha karone, thik kuribole mon noha karone, Ishwar laga hosa kotha ekta ke apni para condemn kora laga ase. Hosa kotha ke apni misa banai dia laga ase. Ami khan hodai eneka kore de. Ami jane to, ami etu hobo lage. Hoile bi moi dusra phale kuri diye. Ami ki kurise koise koile to, Ishwar laga kotha correction kuribole ekta chance ke miss kurise. Aru dusra kotha ami ki kurise koile, Ishwar laga kotha ke hosa ke waste kuri dise. Hosa ke misa banai dise. Bible pora tu pore, moi khan Psalms 119 laga 105 pora tu pore. Ishwar laga kotha moi laga theng karone ujala ase, moi laga rasta karone ujala ase, pora tu pore, hoile bi ujala jetia dekhai diye, tetia ami khan naloi, bon kuri diye andhara para. Agar ami khan eneka kuri ase koile, biswasi jiban ami khan bhal nohobo de. Bhal nohobo. Bible koise, without the word of God, we cannot walk properly. Ami khan thik para berabole naparibo atma laga jiban rasta te. Agar ami khan Ishwar laga kotha huni kene na berai koile, ami khan nijor nijor ke deceive kuribo, borbad kuri dibole ase. Duita manu ase de. James la book chapter 1 te jetia puri sai de, 23 para duita manu ase. Ekta tu hoile fool hoi ja ekta ase, foolish ekta ase, murkho hoi ja ekta ase. Kile koile, ekta para tu Ishwar la kotha ke hune, aru huni kene pahori jai. Etu tu fool korise nijor ke, deceive korise nijor ke, foolish hoi jaise nijor. Hoile bi aru ekta yate manu ekta ase. Etu manu tu Ishwar la kotha hune aru nijor ke correction kore. Etia hunibi. Etu duita manu te majo te kun para blessing paise? Etu manu juntu kotha hunise aru Ishwar kotha nishina kam kurise. Bible eneka koi, tai ki kam kurise? James para koi ase, "The one who look intently into the word and does it will be blessed." Thik para huni kene, thik etu hisab te choli ja karone, tai ki kuri ase, apni laga kam, tai laga kam sob rasta te blessing paise. Hunibi de, lesson ekta. Blessing is in application. Blessing tu hole kam kora te ase de. Observation kora, huni kene pahori ja manu maje te blessing nai. Bible kotha hisab te. Huni kene nijor laga life te apply kora, nijor laga life te kuri ja ke he blessing pa manu ekta koi kene Ishwar koi ase. Observation kora, nohole bi huni kene, "Wow, iman bhal," aru pahori ja, itu nohole bishi dukh ase no. James 1 la 25 te koise, "Not forgetting what they have heard, but doing it, they will be blessed in what they do." Ishwar kotha huni kene itu hisab te kuri ja manu he blessing paise, tai ki kam kurise. To aji moi apni ke kobole mon ase. Apni laga sob kam te blessing pabole mon ase bole, Ishwar laga kotha huni kene kam kuri dibi. The danger of forgetting the mirror. Ishwar laga ahina ke pahori ja tu bisi danger ase. Number one, ki danger ase koise koile, ami khan blessing ke harai dibo. Number two, ki danger ase koile, ami khan nijor nijor ke khotom kuri dibo, moi deceive hoi jabo. Number three, ki danger ase koile tu, moi Ishwar laga truth ke ignore kuri dibo, moi deny kuri dibo, moi misa misi banai dibo. Moi la biswasi khan, aji bisi Christian khan huna tu hune, Sunday te ahi kene, hoile bi Monday para loi kene Saturday laga jibon tu huna nisna kam nokore. Larai ki te hoi? Ami khan laga desire keneka fulfill kuribo, tate larai hoi. Ishwar laga ichha keneka fulfill kuribo, tate larai nohoi. Daily examination kuribo de ami khan laga life te. Hodai examination kuribo Ishwar laga kotha. Ishwar laga kotha apni laga daily routine banabi, like a mirror in the morning. Hodai morning te ami aina sai nisna, Ishwar laga kotha hodai jibon karne aina ekta banai lobi. Apni aji etu homoi te kobole mon ase, honest reflection. Ishwar laga kotha para apni ke hosa laga reflection di ase. Let the word correct you. Ishwar laga bakya para apna ke correct kuribole dibi. Don't argue with it. Argument nokuribi Ishwar laga kotha. Correct kuribi aji. Change kuribi aji. Ishwar laga kotha manu ke judge kuribo karone napuribi, nahunibi. Apni nijor ke change kuribo karone hunibi. Apni laga usor laga sathi ke Ishwar ki kobole ase, tai ki kobole ase. Etu time apni karone ase. Ishwar para ki koi ase? Ishwar laga bakya para ki koi ase? Forgive kuribi, forgiveness laga jibon bachibi. Ishwar laga kotha para koi ase, morom kuribi, morom laga jibon bachibi. Ishwar laga kotha koi ase, repent kuribi, repent laga jibon bachibi. Ishwar laga kotha koi ase, bhal kam kuribi, bhal kam kura laga jibon bachibi. Gospel John chapter 14 laga 23 te koise, "Anyone who love me will obey my teaching." Aji Ishwar ke apni morom kuri ase koile, apni Ishwar laga kotha ke manibi. Aji Ishwar ke apni morom nai koile, apni namana ekta hoi jabo de. Ishwar tu bochon ase, word ase. Ishwar ke misa misi nabanabo lage as a Christian. ase. When we look into the word, jetia apni aru moi Isor laga kotha te sabo, ami khan day by day notun manu hoi kene jai thake. Last point, aji yate hi khotom kuribo. Conclusion point te moi etu kotha kobole mon ase. Isor laga kotha huni kene nijor laga galti sa piche te change nokuri kene napalabi de. Don't walk away unchanged. Poriborton nohoi kene misa misi napalabi. Isor laga kotha tu decoration kuribo karne apni ke dia laga nohoi. Isor laga kotha tu traditional banabo karne apni ke dia laga nohoi. Isor laga kotha tu apni laga atma ke change kuribole, bhal banabole, asis laga banabole, blessed banabo karne dia laga ase. Praise the Lord. Don't decorate God word. Apply in your life. Mirror ke bhoi nokoribi. Apni aina ke phelabo pare niki? Napare to. Lage to moi khan ke aina. Aina lage. Aina nathaki kene tayari keneka kuribo? Keneka bhal hobo? Keneka sabo nijor ke? Ami khan ke aina lage. Ami khan ke aina lage. Don't avoid the mirror. Isor laga kotha aina ase koile, itu aina ke naphelabi. Because it shows your weakness. Kile mane apni aru moi laga weakness ke dekhai diye to. Itu karone itu ke naphelabi. Isor laga aina ke loi lobi. Growth kuri lobi. Blessed hoi jabi. Haile ami khan sob jon uthi kene prarthana kuri jabi. Isor ke kobo, Isor, apni laga kotha para jetia moi hune, jetia moi hike, ami change hobole dibi. Ignore kuribole nadibi, phelabole nadibi, hoilebi aji Isor laga aina, moi laga jibon ke reflect kora laga, ami ke dekhai dia laga hoi kene jabo. Aru moi ki kam kore, itu sob kam te asis laga hobole dibi. Aji apni laga kam ke Isor bless kuribole mon ase, apni laga jibon ke bless kuribole mon ase. Deceive nohobi. Sob kam te blessing laga hobi. Isor laga kotha apni karone kam kora banai. Ahi prarthana kori. Praise the Lord.